siya nga imong gihatag kanamo Lord, na kami Lord nag-lift up kay uyang sa imuha Lord. Thank you sa iyang 90 years sa iyang sa kalibutan Lord. Salamat kaayo sa paghatag sa iyang kinabuhi kanamo Lord. Lord, kami naga-pray nga unta ikaw padayon nga maga-bless sa iya ha, padayon nga maga-guide sa iya ug padayon nga hatag sa iya og kahimsog og strength Lord sa lawas Lord nga sa iyahang mga nabilin nga adlaw diri sa world Lord, mag-enjoy gihapon siya Father. Lord, we pray that you will bless this food Lord nga kami makusgan, kami mahimsog og also kami naga-pray nga imo pong i-bless ang among time together. In Jesus mighty name I pray. Amen. Amen. Son, Holy Spirit. Kanta sa kadali. Happy birthday to you. Happy birthday To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.